BJP government vangve ko pen tame BJP atum alam chak do. Sonsi kedamtang 2008 aningkan Dima Hasao along ta vanglo. Lapen ke Kheroni along ta vanglo. Lapen ke Dokmoka along anta Rajnath Singh vanglo. Lasi non abang ke pini arni an abang ke central ta BJP lo. Lapen state along ta BJP lo. Lapen ke dak Karbi Anglong along tame BJP lo. Double engine sorkar lo, lapen triple engine sorkar lo Karbi Anglong along abang ke. Lasi BJP government ahutsi hemprek ke chun-unji lapen ke longji pusi kedamtang election ahut tame pulo lapen ke aphrang tame alam chak. Rajnath Singh atum tame kachechak ateng halaso abang ke central jongsi BJP form lo pulote nangtum kemang nangpechun pipo pusi kaningje ta do, alam chak kepi ta do, lapen a government non vang-etlo, lapen apar tame non abang ke triple engine sorkar lo dak. Council along an tame BJP government lo. Lason athaksi kedamtang aningkan tame BJP mate MP lo, kedamtang MP alangtum tame alam chak ke lalo je, jongsi MP pehai ongdung vote pen pehailo pulote Karbi Anglong akemang hemprek kepechun vekpo pusi CM tame kechak dolo, lapen ke kedamtang MP ta kechak dolo. Lapen ajoksi ongdung vote tame hailo. Si laso aputhak non abang ke, non kechak thu abang ke Amarsing Tisso jongsi haihe pulote CM arpu pen che-obopji. Kedamtang apor abang ke jongsi hemprek apharman arpu nang ta che-o nangji pulote arpu pen ta che-o nangji pusi CM pu. So, ni aputhak pilo puji. Laso aputhak neli ahin pen kaningje angting ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat ta chinine, lapen la BJP along kedo asong japo atum ta chinine, lapen Horen Sing Bey akehai lapen ke CM Tuliram Ronghang akehai amat ta lake chinivek nangji. Rajnath Singh ason Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan Article 244A nangpachunpi vekji pusi alangli lamchak chipilo. L.K. Advani ason sorkar vanglo pulo tangte, BJP sorkar vanglo pulo tangte Article 244A ke lake nangpachunpi vekpo pusi lamchak nangchipilo. Halabangso alamchak pen apotsi Karbi Anglong arat atum alangtum aphan ke-ongdung avote pen Horen Sing Bey akehai aphan pihaidunlo. Tebonta pini itum theklonglo ningkan pho dam-et aphi pini hemprek ke aphi alamlo, Karbi Anglong along abangke nelitum arnivang ningjelo, la BJP sorkar nangkacharilo pu pen ke keduk akhim si ingthurtutlo. Hemprek kepalong ke aphi alamlo. Ningkan pho angbong Horen Sing Bey akehai hemprek kehang nangji adim abangke radio si hangdun ronglo. Hemprek kehangdun nangji adim abangke alanglitum abangke train si pasang tha pusi hangdun ronglo. Laso pen apotsi pini itum Karbi Anglong arat akemang abangke tikukdetlo. CM Tuliram Ronghang amat sitame, Horen Sing Bey amat sitame, alangli ta lamchak chipilo kedi. Alamchak kechipi ateng pen pini konatlo, itum theklonglo. CM Tuliram Ronghang ningjelo, jongsi hemprek non BJP sorkar do-un ahut, jongsi palong thekthe pulo tangte CM arpu pen me suntukji pusi alang ta rat ahongjai alongsi lamchak kechipi. Ta pini arni ningkan pho dam-et aphi pini konat hempreklo. Hala abang la, lalo. Bari kethedung question konatlo hemprek ke. Lapen ke non het jong alangli mei meeting along kaningje thulilo. Non abangke Amarsing Tisso amen mesi seme tanglilo. Amarsing Tisso amen mesi lamchak pililo. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulo tangte CM Tuliram Ronghang abangke CM arpu pen suntukji, lapen political career pen mata alangli suntukji, stop chekji pusi alangli rat aphan lamchak pilo. Tangte alangli Amarsing Tisso amen mesi alangli seme tang nangji ma? Mane rat amen pensi alangli seme tang nangpo. Amarsing Tisso alangli jongjong amen pen tong alangli arpu pen che-o nangji ma? Mate rat akemang nangpachunpipe pulo tangte arpu pen che-o bubi pu alam abangsi alangli ningje nangpo. Pini itum theklonglo ke. Alanglitum ke jongjong aphan kamatha pen ajoksi political career along, political along ke politics along nangkesundun puke pini rat theklongdaklo. Are madu asong jat alongsi ningjeje pinlangje, labangso amonit jongsi haihe pulo tangte. Labangso amonit jongsi haihe pulo tangte neli ta arpu suntukji. Ba political career pen che-o bupji pu madu asong jat, madu political along politics, politician ta ningje abang avelang lake. CM Tuliram Ronghang anchot lang lake. Neli ke a-video theklong pen, news ketheklong sokdetlo. Lake CM kaningje nangji alam mate kali. Lapen neli kachini ateng alangli aning thi ma sentiment ma ningje plum plum lo, non ke kachetherak dopo lapen alangli kachematha kesung dopo nangke. Athema non adhu rat chinilo. Amarsing Tisso ke haihe veklo lake. Haihe lo. Lake ahok khatang lam lake. Haihe veklo lake. Pini inglong akhei atum, 90% inglong akhei atum pini APHLC alongsi do, J I Kathar alongsi do. Alangtum BJP angbong pusitame, lake thandet pu yo, BJP angbong pusitame, nelitum aphansi lake nang support vekpo lake. Lake nelitum chini pamelo, inglong akhei do-an ke. Nelitum penang an leader atum pen nelitum chingki thanlo, BJP along do leader atum pen name. Alangtum nang pulo nelitum ta khei chinghon do apotsi, non isamsam abangke, J I Kathar pihai vek nangji pusi lamchak nangji pi. BJP amei meeting along lasonsi kaningje do je Orunodoi aputhak. Lasi Orunodoi aphrang kipi bom abangke Govt of Assam pu lapen non ketheklong abangke mi pidong amir pusi do. Laso aputhak nanglitum ahin pen pilo pupo. Lake fake news lake. Alangtum fake, kopilo pi ho laso, koson pi ho, form. Fake form lake. Non rat aphan kepamanghuji aphansi la BJP. Karbi Anglong BJP atum la kam keklem lake. Itum theklong lok lake. Welfare scheme lake. Orunodoi ke lake welfare scheme lake. Ration card a welfare scheme lake. Ta welfare scheme pen kopi apotsi alangtum pini hangjo hanghailo. Alangtum kaprek a-issue dolo pini. Karbi Anglong along alanglitum ke rat aphan kethanji aphan hemprek a-issue ta jutkoklo, development a-issue ta jutkoklo. Latum non ahatiar kapinchong abangke la welfare scheme, la central pen welfare scheme pusi kachonghudunsi rat aphan pamanghu. Lasi laso amen pen jok alangtum rat aphan Orunodoi amen pen campaign longle. Puke lake 2007 pilo Election Commission pen kepangdak aron do. Halaso aron pen hatai tokdaklo. Je la elected member atum ke la election code, model code of conduct lagi lok aphi ke latum than longle, rat aphan than longle pu alam hadak tokdaklo. Sitame alangtum kroikre si alangtum prosar bomlo. Dei, kedamtang hala Kache Rongpipi EM tame. Dei, alangli tame Orunodoi amen pen rat aphan pamanghulo, laso alam pen apot nelitum, amonit atum DC office along, returning officer along atum complaint pi-endetlo. Complaint pi-endetlo, alangliphan nang lason keklem chokche. Lason kechokche pusi alangliphan notice pen leroklo, alangli chi-reply nanglo non. Alam mangi lalo pini. Latum jongsi ahok ahak, la Orunodoi alam than long puson latum openly si rat athengno si field alongsi latum than nangji apotlo, hang nangji apotlo, a-form an distribute kuri nangji apotlo. Ta kopi apotsi openly rat athengno a-form abang distribute haihedetlo. Pen kopi apotlo hala pine hala Orunodoi a-form, original a-form abangke dak ke pidong amir apu ave. Hala ke hedi kopilo, Lotus arpu ave lapen hadak ke koson pi ho, pine hala BJP atum asongjapo atum a-photo ta ave original along ke. Ave lake. Sita non abang la fake account, fake form along abangke latum pidong amir si pabon duntan, komane Narendra Modi aphu si pabon duntan, Himanta aphu si pabon duntan. Lahelo atum kechonghu abangke. Lasi ade atum chini ateng ta ajo ajo. La sarpimar atum aphan thanjoi, thanjoi akam atum keklem nangke. Jongsi ahok ahak jongsi labangso alam ke rat aphan than long pulote openly nangtum aphan press meet nanghangsi nangtum Orunodoi kenangji atum an ke vangnon de ho pu than nangji apotlo, pachini nangji apotlo, pi apot than nangji det pini arni. Hala lo lasi kachonghu pen, kachonghu athe ke lo, lake longle lake. Lapen labangso a-form abangke Karbi Anglong arat do-an, la self help group oro nimarli atum do-an tam ning chibinon lake longle lake nangpi un-e. Dak local atum aphan contractor atum aphan bill nangpi un-e le, treasury along poisa avepin le, contract, sakuri klem aphan salary nangpi un-e le, inut pen 20,000, 20,000 pi unji pu latum kopusi lamchak pi hailo. Lake chokche lake. Lasi labangke nelitum ahin pen APHLC party pen ningjepiklo, nangtum lason ingtonnon pu abangke nelitum ningjepiklo. Laso alam pen apot penang an Karbi Anglong arat atum chinilo. Labangke lasi penang an ake-ongdung asarpimar atum ke nelitum lake Orunodoi nangne itum hemprek si nangji pu atum si nonke hangjol. Amarsing Tisso aphan pherangke atum karju ahut, nangli MP anghoi haidetlo te nangli kechengsi kopisi klemji pusi karjulo si, Amarsing Bey ba, Amarsing Tisso abang chethakdunlo 244(2) si pachunji pusi Karbi Anglong arat atum 244 si, 2 si kenangji ma mate 244A si kenangji. Alangli lake hala Songbidhan kachini binong abangphu lake. Article 244A si lake arjiding kri pen kadokave mane kebi kethe atum la chini lake Article 244A, Autonomous State pu abangke. Article 244(2) along ke lake, koson pi ho, Autonomous State pu alam ningjeje. Lapen Article 244(2) pu ke ave ta ave. Alangli kaningje chenam mate kethekthe pensi lason kaningje. Lake kethekthe binong lake. Ang Amarsing Tisso chot kali lake. Alang ela BJP along kedo asong japo atum an ke chinine lake. Non an chinine. Lasi hala kedamtang ahut ta la MLA Bidya Sing Engleng ta Article 2200 bata kaningje lo mati. Inut vet kaningje kali ke latum. Latum abang ke la, mane, politics pu abang ke latum anghoi aphan chinichot, tangka aphan chinichot. La politics along sunlo pulote constitution aron pensi kam klem nangji pu abang ke aphu along latum aso gyan nangkave pusi itum chinidam. Lasi ahokpet abang ke itum rat atum ke chini peme nangji abang ke lalo, kethekser abangphu, kechoklim abangphu, aron kechok, aron ke, kachini pame. Non Karbi Anglong NC Hills ke Sixth Schedule area ke dei. Sixth Schedule constitution ke kachini pame nangpo. Lasi Sixth Schedule Songbidhan, mane well knowledge kedo abang, kachini abangsi itum Karbi Anglong ke lake japon thekpo lake. La kachinine abang ke lake japon masi thekthelo. Pini kejapon thekthe pen ajoksi pini Karbi Anglong sampridang lake ante. Lalo. Mai meeting along kosonsi than pon do je sang aphuthak. Oh. Inut along pen lin pho longji pusi, oh, pusi aphuthak nangtum hin pen. Laso aphuthak itum klangdak theklong lake. Social media along viral lo. Oh, Bokolia along mata. Inut pen kelong niki lin pho. Seta latum kipi abang ke lin phli vet. Bisar alam bang pho pote lin pho pote konlo? Lin ingkoi. Lin ingkoi longpo dei. Lin ingkoi angbong latum lin ingkoi longle. Hala ilin lin ke atum chongdun detlo bo. Sorkar pen kipi ke lake ilin lo, lake BJP lake pi kali ke lake. Welfare abang scheme si kipi, central pen lake isi, hala keduk kelak aphan kipi scheme ke lake. Hala dak anta latum abang ke ilin lin corruption dunlang. Hala sang along ningkong latum ilin lin corruption dun hai pulo tangte chonghu dun hai pulo tangte la Karbi Anglong arat kachingthur ma central pen kevang scheme abang latum chonghu hai hida jima. Pini itum theklonglo ke dei. Arat aso aphan ke la PMAY-G ahem aphansi parpung dunlo. Itum theklonglo. PMAY-G ahem. Dei, sitame CEM Tuliram Ronghang abang ke amethang kuti kuti ahem chethengphunsi non kuti pharo isi ahem chikimbom. Therak ni chi sui mi. Arat aso si alangphan CEM kepaman mati. Arat aphan abang ke la PMAY-G aphan ke parpung dunloklo. Alangtum abang ke kuti kuti ahem chikimbom. Lahelo ma songja pulo ma. Arat aso atum abang ke la, hala ration card asang pen lok ke parpung. Ha? Sitame alangtum ke ningve si, apaghor adam si, lakh pho lakh kep. Hala, anke arat aphan ke la, hala, pilo piho, ration card pen lok si kepareng. Hala, halo ma. Songjapo binong pulote, songjapo binong pata amethang kosonsi kereng mema lason thotsi akhei aphan chinghon ponji apotlo. Seta latum lapuson akanghon abang ke rat aphan avedetlo. Lapen anjete ke langdun ma, pene, koson piho. Ilitum aphan abang ke non Karbi Anglong arat asarpimar aphan ke Orunodoi, 1250 toka pensi kebai lok, kebai lok mati. Sitame alangtum kuti kuti a-contract abang alangtum cherai lok. Hala halo. Lasi lake songjapo kali, lasi lason a-party, lason asongjapo aphan ke non adhui ala MP election abang ke itum reject det nangpo lake. Lasi nelitum men, media hoi pen ame rat aphan pachini. Ta latum si puke na khaunga na khane dunga. Oh, na khaunga na khane dunga pu dialogue abang hedi. Halatum lason lo abang ke. हम लोग खाऊंगा, public को खाने नहीं दूंगा pu abang halatum abang ke. Laso ajoine si pini apok her lo ke ante. Ahem na chikim lo ke thedung ke thedung ahem ta. Arat aso atum abang ke la tomon arve kevanglo pulote ahem kek lilat pu. Ating ta pangjar thai, pangjar thai. Itum theklonglo. Ha? Alangtum abang ke ahem abang ke chikli dai, mane piru un-e, lason ahem si chethengthu phun phun si, non ke angko kuti pharo isi hem kechikim thu. Lahelo ma songjapo lo ma. Komat atangka lo lahai, kuti pharo pharo ahem chikim he. It arjulong thulang. Amarsing Tisso non adhu a-ticket kenamdam kuti throkkep 60 crore pensi kenamdam pusi nelitum birta long. Kuti throkkep atangka konat atangka lo la. Last MAC ahut ke alang 2022 ahut alangli MAC ahut property asset kechepaklang ke crore hini ni lanve. Non MP ahut abang ke 60 crore a-ticket si kenamdam. Ha? Manghui ni mati. Komat atangka lo la. La-anchot ta kelang non ko-an a-crore atum khorcha lake thekdaklo lake. Oh, thekdaklo lake. Te lahai atangka komat atangka lo lahai. Rat atangka kelang ma. Arat atum abang keduk pensi an kangchir pensi hangjo. Alangtum abang ke kuti kuti atangka vasul si pini rat aphan pamanghu. Corruption atangka pulo ma lake? 100% corruption atangka lo lake. Aho alam pen lam non majong si CBI nang inquiry te. Latum ke chedan labi lake, pham chedan labi lake. Lasi ne latum ekdom dode sangsi latum kam keklem kechepahai vek ni, chepahai vek ni pulo. Athema APHLC sorkar vanglo pulote. Latum kachedan kelang me theke di a-film lang me jojoji. La South Indian a-film lang sosi. Angdung latum he, aduk jang plungi ti. Ahokpet alam lake. J I Kathar aphan luvok tungtung kok ma. APHLC asong jap pu aphan chinine pu tong tingkong ma. Kepatu data si kong lang. Halaso data nangkangthulo te hedi. Karbi Anglong arat ke non ko-an si alanglitum ke support pema, lapu-an support pelang. Oh, pini alongle phelang latum chibuile bodi. Apor nangpale senang. Apor nangpale senang. APHLC sorkar vanglo pulote Karbi Anglong change phunji. Lake. Alanglitum sorkar, BJP sorkar kevang pen amat Karbi Anglong ke keduk akhim singthurplut ke di. APHLC sorkar vanglo pute economics revolution singthurji. Kachingthur atomon si pajapji. Halaso kachingthur atomon ahut alangtum la keheno atum an aphan nangchedan ke langmepikji. Ahok alam lake. Anke non ke Karbi Anglong arat ke isi pen khei sentiment pino. Sentiment pino lake. Lasi labangso sentiment along ke nangchelemdun nangne. Pen chelemdun nangne khei sentiment along ke. Athe det longri kevir det along ke maduta chedondun nangne don atum. Lapen BJP sorkar vangve ako ako rat aphan kopilo lamchak chipi ke. 15 lakhs, 15 lakhs di PG pusi zero account abangke mane pangpureplo. Nelitum anta ingpudun laplo. 15 lakhs lo mene pusi. Karbi Anglong arat inutnat ta 15 lakhs longle. Te lapu-an pachobai asorkar aphan kopusi non itum kechak lang mati ho. Ha? Anta phir ek bar Modi sorkar puselang. Di? Lata pachobai mati aphrang ako ek bar Modi sorkar. Non abangke phir ek bar Modi sorkar. Kopi phir lo nanglang, kopi ako pu nanglang. Phir pen ako ke isivet lo ka meaning ke. Ha? Rat aphan lasi pamanghu. Lasi zero account abangke pini zero ma itu thala account thilaplo pini. Rat chinilo. Lasi BJP sorkar ke lake pachobai thektik asorkar.